Vikkipto citto anekaggo samma dhammana passati. Apassamana ca dhamma dukkhana parimuccati. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbada. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalanti. Ecche Hugirega Sora, Boro Horina Hugirega Sora sroddhaban upasok, amar bekkunor porisito, te debo manobor hito suk mongolotte gorot aninei Buddhor sottor bani sunilo, se loge samortho onusare ja juri pare sini dan gollo. Ecche punyo holabot hiju dhormo dan dibar age, bego age Buddhore, dhormore, pujoniyo bhikkhu songhore sroddha guri bondona gojongor. Tomar bekkunor hito suk mongol ok, ei kamona gurinei okatore hanokkon punyo rasi dan guri dongor. Tole je gatabo hoyong, serial-ani sangai de, te be serial ole olobongoi de, te je gatabo hoyong, sibe ole ekko Buddhor Pali gatha. Te ami desona guribar age, te Pali gatha ekko ole ekko gombhir lagede ai de. Te Buddho hoyede sot, vikkipto citto anekaggo, jara mane Changma hoda bujede gele, jara settera citto loi, vikkipto ortho settera. Dhormo hoda suno, samma dhammana passati. Jara mane settera citto loi dhormo hoda sunon, dhormoan clear guri buji nw paron. De, mane dole tui judi mui iyot dhormo desona gorongor. Ene hintu iyot agoj. To sittobo ui do gorot sinde gore. Tole sittobo so settera age tar, noni? Tole sittobo ek jagat dinei hotte dhormo hoda suna poribo. Vikkipto citto anekaggo, jara settera citto loi dhormo hoda sunon, samma dhammana passati, tara sommok dhormo buji nw paron. Samma dhammana passati, orthat dol guri gom dhormo tara buji loi nw paron. Apassamana ca dhamma dukkhana parimuccati. Judi sommok dhormo buji nw pare, apassamana ca dhamma dukkhana parimuccati. Judi buji nw pare, tole te dugottun mukto oi patto na, noni? Te tumi judi Ponchosilo upodes buji nw paro, te oho trishnat odor bara lobot tele ami dugottun hene mukto obong, noni? Sobai Ponchosil no pale, thik guri mukto obar sombhob noi. Senotte apassamana ca dhamma dukkhana parimuccati. Judi sommok dhormo buji nw pare, te dugottun mane mukto oi nw pare ade. Senotte punnarthibindu hanokkon bekkune sroddha guri dhormo hoda srobon goro. Tole dan gotte seran jinis proyojon oi. Hoyan? Seran. Te seran hi hi? Bana sen janibong de. Tole Buddho hotte dan gotte seran jinis proyojon oi. Ek, somoy, sujog, samortho, icche. Tole somoy, sujog, samortho, icche. Monot thebo ni? Somoy, sujog, samortho, icche. Buji buji tin palla hoi dilo. Noni? Tole ikkunu somoy hi bande ekka guri bekke dile hi oi? Somoy jemon ecche hi bar? Robibar, benne bajette 9ta. Iyen hoide somoy none hoide? Ei, tole ecche robibar 9ta. 9ta baje amar somoy ede punyo guribar. Noni? Tole amar somoyano hula jeye iyot. O, somoy. Tole amar ek nombor sale puripunno oye. Dan gotte je seran jinis lage, ek nomboro moddhe somoy oi jeyegoi amar, noni? Ei tare hoide somoy. Judi somoy noi, dan guribar sujog noi. De? Te dui, sujog. Somoy oye, sujog nei. Sujog, jemon ecche punyo kormo gotton. Dogano sagor manuj no elak. Tole tara sujog oye ni? Tole noi. Tole tomar ecche sujog oye, jara iyot somabeto oyo aide. Tole Tumi somoy sujog diyen puribo no olode ai tomar. Hintu jara do doganot ela, tara do hintu somoyan elo, sujokko no pan tara, noney? Ecche somoy hoito ek dagi hobor peinei ei no paron. Tole se sujokko hamot lagei no paron. Hintu sujok gele goi ar siben no eje ar. De, ek polla ejede sujok. 1 bojor pore idu bhante dega. Aro hoi bojor pore dega bo, ta nei thik agede, noney? Hiyong nei hai, hub hosto oi. Te onek din, ortat, edo onek orto Bangla, je buja jebo. Balok din pore ekko bhante gorot aninei, sutro sunilli. Hoto ekkan mono utsaho, noney? Ei tole somoy, sujok, ei sujokko ami hamot lagelonge ai de. Te bole samortho. Ekko samortho judi no thedo, hiju tai samortho lage ai de, hotte samortho onusare dan. Tai judi phang guri no andogoi, samortho jeddur pare samortho age hini, ei mane phang guri aninei hiju dan gorelli di noney. Tole ami pedi somoy sujog theleyo judi samortho no thai, dan guribar noi. De, ei senette samortho ano hiju lage. Jemon pindu dan guriba, sen do mokto noi je, sibeyo samortho, noney? Tole ei dan gotte samortho ano lage. Samortho siyen ode noney? Dhon sompotti doccho na, je hono ekkan, tare hoide samortho. Somoy, sujog, samortho, icche. Tinen jinis oye tor. Somoyo olo, sujogo olo, samorthoyo age tor, dhon sompottiyo sagor. Hintu soba icche nei dan guribar. Tole hene obo? Ekkan tole seranottun judi ekkan opuron oi, nole no obode noney. Te somoy, sujog, samortho age, tinen age tor. Icche nei. Te hene dan guribo te, noney? Oda to oda punyo holabo thobiye ami. Bekkani piyoj tui. Somoyo dibacchoj, sujogo olo. Te samorthoyo age tor, dan guribar khomotayo age. Hintu ekkan hom durbol. Icchean nei. Tole te dan guri no pare noney. Te aro samortho, somoy, sujog, samortho, iccha. Judi icche age, samortho no thai, teo dan guri patto no, noney? Icche age dan guribar mone hoi, hintu no hular done, noney? Tole seyo no paribo. Senotte punnarthi bindu ei seran iyettun mane somoy, sujog, samortho, icche. Ei seran iyettun judi ekkan hom oi jai, judi tole dan guribar sujog no oi ade, tole ami bekkani icche lab gurilong. Ei punyo loi je somoy, sujog, samortho dan gorede seran jinis proyojon oi, seran jinis lage, amar bekkani puripunno oye ebong bekkani puripunno gurilong, saddo moto dan gurilong. Ei punyo loi tumi ami bekkune jate suge thei pari para. Tole clear? O, seran jinis lagede. Somoy, sujog, samortho, iccha. Ikko aro seran jinis hoide de sej guri dim de. Ini mone rageba de ade, hub guruttopurno hoda. Patte hoyode ekko poritran prarthona olode, "Mayang bhante vipotti." Okko sobdo hoyede noney? "Mayang bhante vipotti." Ekko sobdo hoje, "Potibahaya bole sabba sompotti siddhiya." Te ikkunu bipotti jinissan hi? Te ami hoito onek bhantettun desona sunir, hoito bekke guribar sujokko no pan, noney? Bipotti jinissan se puribo. Siyot do onek kisu lekki, iyo poritran prarthona, "Mayang bhante vipotti, potibahaya sabba sompotti siddhiya, sabba dukkha vinasaya, sabba bhaya vinasaya." Ini judi bangi dong ekdine no olebo. De, tole ekkan guri dorongotte hi, "Mayang bhante vipotti." Bana iyen durimbi. De, tole bipotti hi ikkunu age buja puribo de. Bipotti olode ser prokar, goti bipotti, upodi bipotti, kal bipotti, proyoga bipotti ba proyog bipotti hoi. Tole bipotti olode ser prokar, monot thebo ni? Bipotti olode ser prokar. Ekkunu ser prokar je bipotti bekke dibar age, jana puribo de bipotti ortho hi, noney? Ene do sini, mane bekkune sinileyo do arekka gobir no age sot. Bipotti ortho bipod o duri paro. Bipotti ortho hi de? Bipod. Tole seran bipod age sale. O, seran bipod. Bipotti hoide mayang bhante, bipotti, potibahaya. bipottittun mukto tenei, sabba sompotti siddhiya, dhon sompottiyani lonei suge thebattung, suge hejebattung. Hoi hoti no odo ai de, sabba sompotti siddhiya. Ei tole bipotti, ser prokar bipotti ortho bipod doccho na, Changma hoda bipod, bipodot poron debo, ei bipod. Tole bipod harap jaga duri pare siyen o, bipod ortho. Ei tole bipodot no pori para, ecche sutro sunitte ami, noni? Ikkunu se bipotti do ser prokar. Goti bipotti, upodi bipotti, kal bipotti, proyog bipotti hoi de. Te ikkunu goti bipotti hi bhante? Ek nomboro moddhe, jara nahi dan, sil, bhabona goron, edokke punyo kormo goron, emon ekkan hoda no hon, je hoda honei manje duk pan, je hoda honei manje hosto pan, je hoda honei manjoloi hocche baja baji oi, horollo oi. De, jara nahi dan, sil, bhabona, ei punyoani goron, sob somoi sil palan, kusol kormot than, tara bipottitun rokke pokke. Orthat bipotti ortho osur hulot, preto hulot, tijjok hulot, norok hulot no tande. De, bipodot no poron de ai, judi edikke punyo gurile de, tole poddotibo olode hi? Dan, sil, bhabona, edikke guri punyo kormo gorana ai, kusol kormo gorana, te bakko bore ujukto iyet bebohar gorana, te bises guri je hodani hole omoitto hoito pabi oi, siyeni no hona de, uju guri ekko hodai Ponchosil rokke gorana, jeddur pare samortho onusare dan, sil, bhabona gurinei, mane nirob gurinei, nibriti guri thana. Tole jara nahi dan, sil, bhabona edokke punyo goron, tara honodin osur hulot, preto hulot, tijjok hulot, norok hulot no tande ai de. Tole ami obossoi no jebong noni. Te ekkan aja tha poribo. Te aja ekkan thele aja lagibo, mane mui ei punyo loi uccho hulot jemboi. Edokke ekkan mono aja tha poribo de ai de. Ei tole ami je punyo gurir, ei punyo loi dan, sil, bhabona gurir, ei jormobot Gautam Buddho sasonot. Ei punyo loi ami jate goti bipottit, orthat sari upayot no jei para, hi osur hulot, preto hulot, tijjok hulot ebong norogot no jei para mui bektigoto pokkottun ebong Bhogoban Buddhottun, dhormottun, songhottun, bektigoto pokkottun ashirbad guri dongor. Tole goti bipottittun mukto thebonge ai de, eni gurile ai de. Te didiyot olode upodi bipotti. Upodi ortho upadi pande ai de. Upodi ekko hoda bujibode ponjo indriyo bibolango. Jemon dibe sok, ekko sok nei. De, diyen han, ekkan han nei, otoba hal, doi na, no buji jatte. Te diyen theng, ekkan theng nei, diyen at, ekkan at nei, te dibe sok, ekko sok nei, muan buk hoda hoi no pare. Edokke no age na? Tole upadi. Te hobakke sot hal ole halle. Ekkan nang upadi dibo. Upadi bipotti hoide sot de. Upadi paide ai de. Hal ole bole halle. Te haron upadi paide. Sot te upadi bipotti. Te pokta ole bole aro ekkan nang guri dong sot. Pokta ye. Oh. Te sirebo judi dangor oi, bor hulo. Te petto dangor ole bor peda. Ekkan ekkan don de ai de. Ei hone hi nang bojai, hono tar hono puri jei mane nei. Tole iyen hoide upadi bipotti, mane jara nahi ekke guri punyo kormo goron, porisuddo guri sokkun lab goron, porisuddo guri ongo, ekko hodai ponjo indriyo lab goron, sorirot ja ongso age, bekkani tara lab guri paron de ai de. Tole iyen hoide upadi bipotti. Sei bipottibot ami jate no pori para, senotte ei punyo guritte nonei, iyen uddiccho lagibo. Bhante, ei punyor bole jate mui upadi bipottit no porongoi para, edikke ekkan prarthona rageba ai de, jate ami poripunno guri, dol gurinei ongo lab guri pari para, edikke chetona rageba ai de. Ente bekkunor hito suk mongol ok, ei punyo loi jate tumi ami uboddi bipottit no puri oi para. Sadhu. Tole boja gelo ekko hodai. Ijebe uju uju Changma hoda de. Tole uboddi bipotti, ekko olode kal bipotti, ekka mon dinei suno, kal. Gautam Buddho sadon jekke puri jabogoi, tinno kal lab pebong ami. De, durbikkontol kolbo, rogontol kolbo, te aro ekkan olode sontottol kolbo. De, jekke ama Gautam Buddho sadon hoi hajar bojor? 5000. Jekke pure jebogoi, ei kolbogun lab no pebatte ei punyo guritte. Jekke pure jebogoi, tinno kolbo ejebakkoi. Ek hotte durbikkontol kolbo, dui rogontol kolbo, tin sontottol kolbo, tinno. Te bhante durbikko hi? Jekke Buddho sadon pure jebo, manuj durbikko dega dibo manjor. Hana iddo heno bene manuj muri jebakkoi. De, te emon obab oi jebogoi, bhat togele no ebak, hana haddo togele pojjonto sekke togene sung no ebak. Emon dirisso oi jebogoi. Ini do ikkunu sorkare banar biskut pide sekke siniyo pedo no. De, emon jug ebo, durbikko mane obab, emon obabo jug ejebogoi, ikku noi abar. Ikku hole do bul obo. Ekke Buddho sadon oneke bicchejo no guribak. Karon ikku do hana hei no parole manuj bicche no jebak. Karon ikku bicche no guribak ei hodan. Jekke nahi Gautam Buddho sadon jekke ebotte, 2568 solette. Tole oddek oddek age ebon, noni? Tole jekke pure jebogoi, ei kolbogun ebakke. Tole hana haddo obabe manuj muri jebakkoi. Henette ei punyo loi jate sei kolbobot ami jate obabo jugot, obabo iye henot ami no puri para, bekkunore mui mongol kamona guri dongor, jate durbikko kolbo jate jormo no para. Tole durbikko kolbo. Te punyo gurile mukto thebade ai iyottun de. Rogontol kolbo. Emon rog ebo, daktore gom guri no paribak, ikko do gom gotton, bala mondo. Jor ole gom guri dedon, ikko sekke gom no obo sekke. Emon rog ebo, daktor, boiddo guji habeleyo no obo tor. Je rog ene bade mora puribo se rogkan do. Henette rog bedi sudu tor noi, bekkuno dega dibo de tor. Emon do acche guri rog bedi baja dibo de, emon proman age noni. Age do manuj nirogi elak. Ikko se oddego nei ar manuj. Henette hintu jekke Buddho sason pure ebo, Gautam Buddho sason, rogontol kolbo puribo. Emon rog bedi abo jibo, ja hono hitte hono jone gom guri no paribo. Hon bhante ene gom gotto, tai ende obo, bhante ole jari no paribo sekkene. Emon rog bedi puribogi, henette ei rogontol kolbo, rog ole hosto do manjoro. Sadharon judi jor ole, hudu hi hon jede tui, honi? Ei, senette ei rogontol kolbot ei punyo loi jate ami jormo no loi para. Ei, aro ekko otte laj, sontottol kolbo. Sontotto otto maramari hanahani suru obode. Ebo bottomane dega jai, noni? Te muhutte sa ole hatiyar ejebakke. Icche sut sat, sut sat ses. Ei sot hakkon judo gurile olor. Pela peli obak. Manuj muri jebakkoi. Ei, tare hoide, ekko hoda Changma hoide, juddo guriye kolbo ebode sibe. Sontotto kolbo. Emon mane kolbo ejebak manuj, tare te bicche nei, bebere biye bicche nei, te sijjoi guru tagor bicche no jar. Ma babe poi, ma babore bicche no jar. Ma babe po sagore bicche no jar. Sekke din ejebo hoide, tare sontotto kolbo, sekke jekke ebo, manjottun hingse jagi jebo, ene ene juddo arambo oi jebo. Ei, tarale sontotto kolbo, ego je maramari, hanahani, dunuduni oi jebo hoide. Te sekke suk obode, noni? Suk obar do lokkon nei, maramari, hanahani, hudu suk obar lokkon agede, senette ei dan punyo loi jate ami sei kolbobottuno mukto te pari para. Bole kal bipotti bai dilungi aide, 3 nombor. Te aro ekkan ole poyoga bipotti ba poroyog bipotti hoi, 4 nombor. Poroyog otto ekkuno do ami emon punyo loi manob jibon lab gocche, te Buddho dhormo yo peye abar. Te ekkuno nijore hundi poroyog guribo. Ja samortho age, se tenga poije hundi poroyog guribo. Ekka ije gora no poribo. Te judi gom hamot judi poroyog goroj, te bala obo siyen. Tole tenga poije do jindi pai poroyog, harap jagan diyo, tenga poije dide manjore hosto pajei di pare. O, te ole poroyog bipotti hoi. Tui jindi poroyog goroj siyan, sindi sej obode. Tui judi matto lami di, ei, sindi proyog olo. Tole proyog otte tui hundi proyog guribi? Mo dhon sompotti age, punyor phole hangor. Tui jodi hocche samortho onusare sudu bole bhantere dan gurim, siyen noi do, noni? Ade oje onek buro buri agon, mane Buddho do no hoi, bana bhante unore dile punyo obo. Te onek buro buri agon, gurib dukki agon, tui jodi sikke guri dan goros, orthat proyog otto dan, proyog gorotte ai to nijore. Te samortho onusare dan goror. Jidikke guri proyog guribe, sekke punyo phol pebe tui. Harap jagat jodi proyog goro, harap obo phol. Te gom jagat jodi bebohar goro tenga poije, edikke guri samortho onusare dan goroj, te ma babore seba pujo goroj, edikke guri tole punyo lab obo ai de. Tole punyo lab ole to gutibo harap iyot no jebo sekke, uccho iye jebo de ai. Tole nijore sale gom jagat proyog guri pelotte siyo. Ei tole ei dehoan doi ami gomeyo thei pari, ei dehoan sangadik ekdige paji deho. Paji hobori obossoi. Karon dibe sok, sokkun dol dege, lobar mone hoi, je hono ekkan jinis akros eje. Tole theleyo duk, no theleyo duk, noni? Judi sokkun do digi thai, lobpan hoito bari jai abar. Hole ham oye hale. Lobpan bari gele, lobpan do barile osubide no olo. Didiyot judi hingseyan bari jai, otte dole har, angari dida hene sej gurinei hare, ei hingse bari jeye. Tole lob, hingse, ogyan, ei tinen jinis duk pette ami, noni? Lobpan bari jeye, hingse udilo tui de no parotte dole har. Ei lob, hingse, ogyan, ogyanoto karone, gyan no thana karone guri pelar te. Hojei pelar manujore, nosto guri der dhon sompotti. Iyen bole holom jai dhan boi, de uri do. Iyen bole holom jai jum, de habi do. Ja age jani. Iyen bole aam gacchun de, aamun sini do, jore pele do. Tole hingsettun or sini, noni? Te hingsettun, hingse oder, lob bari jar, nejar loi. Hingse or, sini gorer, ogyan or, te janiyo no parer. Noni? Tin bhei tara, lob, hingse, ogyan, tin bheiye amare bipodot pelande. Lob eje, ote ui, ote, ote, oh, lob, ote, ote, hingse eje mo, ei, hingse guri pela manjore, te ogyan ole, ei, tole bipodot, te hi gorer, ui, pabo ode siyot hobor no patte ogyan oto aide, ei, senotte punnarthi bindu, te hosto gurinei, te sigon somoyot, te tumi pang guri anina, sroddha guri, te muiyo elung, jate tumi te onagoto dinun dole solibade ai de, te goran sob somoi poriskar porisonno rageba, te ade aje goro area, te nok tok no heba goro bidire, te era majjele disto jagat peleba ai de, te jikkun sutro hoi dong, ene huji oyoni, hukko hoi dong iyen, ba, atto na 10-o ugure ujiyon do iyen. Obo, ei, senette 10 11 bo sutro, te hoi dong. Te mui aoj guri pang guri anyo, mui aoj guri hoi dong iyade. Te sikkun sutro hoi dong, te sunila je hono somoyo nei, somoi te do din dige suni dong ade, Mongol sutro hoda senette. Te poriseje hi hom, dole soliba hoda batta, mane gorot dora docche guri, mane bekkune ai. Ma babe po sabai, te dole dale solinei, te jini hongor sini. Nok no heba goro bidire, nok habile baredi muiyo hi hongodo baredi habonge mui de. Goro bidire nok habana usit noi, ojoggo. Te sul ajurile, mileun sul ajuron. Goro bidire no toba, osuji jinis ai de. Odoso nok ek hotta polle ami sebat puyon no heya. Osuji jinis noney, tole goro ragana usit noi sini te. Te mudile ekka durot guri mudiba, iye gurinei, jate iye no eje para. Sekke te sot debota thande ai de. Te ecche tumi gom sedona loi punyo goror, aja gorong hujiye gorle punyo bej obo ai de. Te aja gorong hujiye goror, te punyoano bej obo. Olpo dane moha punyo hoi dibo. Ek goloj pani dileyo sroddha guri, sot bisal punyo oi jai senette. Te ecche ekka hille ekka sikte sikte siga, potte potte pora. Sigode sigode bele sigana, te porode porode porana ai de. Ei tumiyo te ini janiba, te nok tok no heba, era majjele hub nirob. Judi sini goro, tole gorot hudi bedeta asrito oi jebak. Gorot judi majo jul, ei jul nana ekkan nok habo, tole gorot ar santi no obo. Ekke ma bappo hoda doro ecche no tebo, pudo boi no manibo suri hoda, ekke ai. Te osanti, se hutto ejer, oi hude bedabo dugellidi. Mone hotte ta suribore guiba, te gui pelebo. Te otar mone hotte, pudobore ekka guiba, ei gui pele. Te poboi mone hotte ma babore guiba. Ei sekke sittobo mane harap oi jaiyo, ete bure no eje ar noney. Tole sekke Harap debota dugi ja, ei ekka hol boje boje ole bijo bodol idot tulo. Hudu hona gorer, ui oda gorette noni. Tole poriskar porisonno guri theba, ponnatti bindu, goro area, te nijore poriskar rageba, te nijore buccho do. Nijore ta, nijo monan poriskar rageba, te barendi do je tha poribo, sen lokik somajot baredi do, te nije sittobo poriskar rageba, te jeddur pare, hiyong durot sinde guriba aide, te hub hosto oi tomar ekko bhante anode nana ekkan horoj jai senette. Ecche ek bojore sutro sunor aro samne bojor ani paro ni nw paro, sen nischit aide, noni? Ei senette nischit nei, te hokka muriyo nischit nei, tole mui sej ubode jabode dole dale suliba, hoda batte dole docche guri, te ekka somoy do il noi, noni? Ei je il poredi pudebonge aro de, aro sunibong lagot pele, senette bekkunor hito suk mongol ok, ei punyo loi, ei hoda loi, sot gyan, sot buddhi abujok, ei kamona gurinei, sabbe satta sukhita honto honei, sigon hodagan iyot sej guri dilung.